Уӕ бон хорз! Эфиры программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм». Уӕ бон хорз, уӕдӕ та абон дӕр нӕ цӕстӕнгас аздахдзыстӕм нӕ рӕстӕджы ахсджиагдӕр цаутӕм. Ӕмӕ та нӕ программӕйы фӕткмӕ гӕсгӕ райдайдзыстӕм рынчынты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕй. Афтӕмӕй ивгъуыд суткӕйы дӕргъы Цӕгат Ирыстоны ковидӕй рынчынтӕ сбӕрӕг кодтой 37. Ӕдыппӕтӕй та рынчынты нымӕц у 3487 адӕймаджы. Дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ уавӕр цӕуы хуыздӕргӕнгӕ. Уый тыххӕй загътой, ныртӕккӕ нӕм цы мӕскуыйаг специалисттӕ сты, уыдон дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, бон раздӕр сӕ дыккаг къорд ӕхсӕзӕй ссыдысты нӕ республикӕмӕ. Сабыргай Ирыстон здӕхын райдайдзӕн йӕ раздӕры цардыуагмӕ. Уӕвгӕ, пандемийӕ йӕ фӕд ныууадздзӕн цардархайды алы къабазы дӕр. Ӕппӕты тынгдӕр дзы хъыгдард чи баййӕфта, уый у чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомдзинад. Бизнесментӕн баххуыс кӕнынӕн нӕ бӕстӕйы разамынд аразы цавӕрдӕр ӕххуысгӕнӕн мадзӕлттӕ, фӕлӕ бирӕ амалхъом адӕймӕгты хъуыдымӕ гӕсгӕ уыдон уавӕр сраст кӕнынӕн тынг ахъаз не сты. Уӕрӕсейы амалхъом адӕймӕгты хсӕн сарӕзтой ӕрфарст ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ паддзахадон ӕххуыс райстой адӕмӕн ӕрмӕст сӕ 10%. Уыимӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ алы районы дӕр кусын райдыдтой сӕрмагонд штабтӕ. Уый адӕмӕн ӕххуыс кӕнынц, уым адӕмӕн ӕххуыс кӕнынц сӕ бизнес ма фесафыныл ӕмӕ сӕм фӕкӕсыныл. Йӕ уыцы штабты архайдыл ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазджытимӕ, Ӕрӕфы районы амалхъомдзинадӕн ӕххуыс кӕныны фонды специалист Бутуты Олег ӕмӕ Ӕрыдоны районы центр «Мой бизнес»-ы хистӕр специалист Хъуылаты Мадинӕимӕ. Ӕмӕ нӕм ӕгас цӕут. Бон хорз. Зӕгъут ма, нӕ уый ахӕм центртӕ сӕ не схондзыстӕм, фӕлӕ хайӕдтӕ. Канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ районты дӕр гом кӕнын райдыдтой пандемийӕ йӕ размӕ дӕр. Уӕд цавӕр хицӕндзинад и ныртӕккӕ цы центртӕ байгом кодтой ӕмӕ хъом адӕмӕн баххуыс кӕныны рӕстӕг мӕнӕ пандемийы заман, зӕгъгӕ, еуым сӕ хицӕндзинад сӕ мидӕги Олег, дӕуӕй райдайдзыстӕм? Хецӕнджийнади си нӕййес дзӕбӕх гастер хецӕнджийнадӕ нурма дӕр кустонцӕ администраций есть отдел по предпринимательству. Ма уоми дӕр кустонцӕ, сӕ ӕнхус лӕвардтонцӕ гасӕй дӕр. Ӕз дӕр нурма уоми кустон, ардӕмӕ перейти кодтон. Ма се нурма дӕр нӕмӕ адӕн цудӕнцӕ, нур нӕмӕ примерно ӕрхӕссӕн фарӕ дӕр нӕмӕ хъӕбӕр берӕ адӕн ӕрбацудӕй, цӕмӕй предприниматель нӕ фӕккӕсӕн. Даже по сельхознаправлению хъӕбӕр беретӕн фӕккастан, еу дууадӕс адӕймаги райстонцӕ гранттӕ. Уый, уый кӕцы рӕстӕгмӕ? Это в 19 году. А чанс бабай нӕмӕ ӕрбацудӕй уже еу цӕйбӕрцӕ еу фараст адӕймаги цуппар ӕхсӕз адӕймаги райстонцӕ бал гранттӕ. Ма нур дӕр бабай гъуама уа агростартап уа сельхоз, минсельхоз гъуама бивисконцӕ конкурс. Ма бабай нӕмӕ нур дӕр бабай ес еу аст адӕймаги бал нӕмӕ ес. Фӕлӕ уӕддӕр пандемийӕйы размӕ дӕр уыцы хайад куыста. Ныр уыцы центртӕ скуыстой, ма центр нӕ, фӕлӕ штабтӕ сӕ хонынц, на амалхъом адӕмӕн баххуыс кӕнын. Мӕ уый тыххӕй фӕрсын, сӕ мидӕг уыцы хицӕндзинад раздӕр цы цы хайӕдтӕ уыдысты бизнесметӕн баххуыс кӕнынӕн, ӕмӕ ныртӕккӕ пандемийӕйы рӕстӕг, дам, амалхъом адӕмӕн баххуыс кӕнӕм, уый тыххӕй сӕрмагонд штабтӕ скӕнӕм. Уӕддӕр хайӕдтӕ, ныр дӕр штабтӕ, сӕ куысты мидӕг цавӕрдӕр хицӕндзинӕдтӕ фӕзынди? Ӕрӕфы районы, зӕгъӕм? Нур Ирӕфи райони игонгонд ку рцудӕй, уӕд цӕмӕй адӕм горӕтмӕ ма цӕуонцӕ, уже Чиколай ӕрбацудӕй адӕймаг, консультаци ин равардтай, ӕ хабар ин бакодтай, ба имӕ игъустай, ма ин ӕ фӕндӕнттӕ сӕнхӕст кодтай, куд ӕй гъӕуй, уотӕ. Олег, ӕмӕ мӕнӕ Людӕ кӕй кой кӕны, уыцы амалхъом адӕймӕгтӕ фылдӕр ныр цӕимӕ райдыдтой, цавӕр хъуыддӕгтӕ сӕ аскъуыддзаг кӕнын фӕнды, цӕмӕй ма тыхсой сӕ фидӕныл ӕмӕ райсом боны цӕгӕйдӕр куыд фӕзӕгъынц, кӕсаг сурмӕ раппарӕгау фӕуыдзысты, зӕгъгӕ, цӕимӕ, цавӕр хъуыддӕгтимӕ ӕрбацӕуынц сымахмӕ ӕххуысмӕ? Фыццагидӕр цудӕнцӕ мӕнӕ субсидирование ка цӕуй, 12 130 рублей. Еует хецудӕнцӕ ма даже ма администраций косгутӕ ка сӕхуӕдтӕ хаттӕнцӕ предпринимательтӕ будут ма гасӕй нӕ фӕззонунцӕ. Ка рбацӕуй е хуарз. Фал ӕй гасӕй ба нӕ зонунцӕ, чи куд заполнять кӕнгӕй, ма сӕхуӕдтӕ заполнять кодтонцӕ, ма син хъӕбӕр устур ӕнхус равардтонцӕ. Ӕрыдоны районы та кӕм кусыс, специалисткӕ цы ран дӕ, о, мой бизнес хуыйны уӕ центр, цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ ис сымахӕн у размӕ? Цӕмӕй баххуыс? О. Цы куыст кӕнут? Мах дӕр ӕххуыс кӕнӕм предпринимательтӕн. Мӕнӕ коронавирусы рӕстӕджы нӕм фӕцӕуынц тынг бирӕ адӕм, цыдӕр ӕххуыстӕ сӕ фӕхъӕуы, в основном финансовый поддержка. Ӕмӕ мӕнӕ Олег куыд загъта, афтӕ мӕнӕ уыцы субсидитӕ 12 300 рублей в основном йӕ дома фӕцӕуынц адӕм. Ӕмӕ заявленитӕ сын феххуыс кӕнӕм ныффыссын. Цы нӕ фӕзонынц, уыцы хъуыддӕгтимӕ дӕр сын баххуыс кӕнӕм, сӕ фарстатӕн сын дзуӕппытӕ раттӕм ӕмӕ нӕ бон сӕм цӕмӕй вӕййы, уымӕй сӕм фӕкӕсӕм. Мадинӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ цы 12 мины кой кӕнут, уыдон сӕ бон цӕуыл бахардз кӕнын у, цӕмӕн сӕ хъӕуынц? Уыцы 12 мины сты на выплату заработной платы работникам предприятия. Йӕ предпринимательтӕн сӕ предприятиты цас кусӕджы, уал хатт сын 12 субсидитӕ ратдзысты. Ома, уый кусджытӕм гӕсгӕ, кӕддӕр раст бамбӕрстон, уыд алы кусӕгӕн дӕр Алы кусӕгӕн дӕр хицӕнӕй у. Кӕд зӕгъын афтӕ, уымӕ 12 мины радтой ӕнӕхъӕн куыстуатӕн. Нӕ, алы кусӕгӕн дӕр, ома уыдысты уыцы субсидитӕ выделяться кодтой апрель, май. И мӕнӕ июны мӕйы фыссынц заявленитӕ, цӕмӕй райсой майӕн, майы мӕйӕн это субсидитӕ. Ага. Ма кӕдмӕ уыдзӕнис уыцы куыст? До конца июня. Можно. Ӕрмӕстдӕр май ацы мӕй, нӕ? Ӕмӕ уавӕр куы нӕ фӕхуыздӕр уа, уӕд та? Уӕд та дарддӕр дӕр уыдзӕнис. Дарддӕр дӕр. Ӕмӕ фылдӕр сымахмӕ амалхъом адӕймӕгтӕ читӕ цӕуынц, цы куыст кӕнынц? Ӕрыдоны районы амалхъом Фылдӕр мын сельскохозяйственный хабӕрттӕй чи заниматься кӕны, ахӕм предпринимательтӕ, алыхуызон услугӕтӕ чи предоставлять кӕны, в основном ахӕмтӕ нӕм фӕцӕуынц. Бон, зӕгъӕм, цал вӕййынц, ирон цал ӕрбацӕуы? Мах райдыдтам кусын мӕнӕ цалдӕр боны размӕ, понедельникӕй. Ӕмӕ понедельникӕй зноны бонмӕ мӕмӕ Ардонский районы уыдис уже 6-7 адӕймаг кӕцы ӕрбацыдысты цыдӕр фарстатимӕ ӕмӕ сын баххуыс кодтам, нӕ бон куыд уыди, афтӕ. Олег, дӕумӕ ма мӕм иу фарст ис. Фарст дӕр нӕ, фӕлӕ иу хъуыдыйад дын ӕрхӕсдзынӕн. Мӕнӕ тӕккӕ абон иу зындгонд уӕрӕсейаг экономист Владислав Иноземцев афтӕ загъта, цитатӕйы хуызӕн дын ӕй бакӕсдзынӕн. Адӕм тарстысты. Райсом хӕрӕндӕттӕ ӕмӕ дуканитӕ иууылдӕр куы байгом уой, уӕддӕр сӕм раздӕримӕ абаргӕ адӕм 10 хатты къаддӕр цӕудзӕн. Фӕцис ӕй цитатӕ. Куыд дӕм кӕсы, уыцы хъуыдытӕ ӕцӕгӕйдӕр раст сты ӕмӕ райсом куы байгом уой, ӕцӕгӕйдӕр дуканитӕ, хӕрӕндӕттӕ, ӕндӕр ахӕм цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ, ӕмӕ сӕм адӕм куы нӕ цӕуой, уӕд сӕ бон сӕ къахыл слӕууын бауыдзӕн? Раст у, мӕнӕ цы экономисты кой кӕнын, уый? Адӕм цыма куы нӕ бал цӕуынц, уӕд. Тарстысты, афтӕ зӕгъы уый дӕр, фӕтарстысты, зӕгъгӕ, куы фӕрынчын уой ногӕй ӕмӕ хӕдзӕртты бадынц ӕмӕ ӕгӕр хорз куы фӕкӕса ӕмӕ цӕгӕйдӕр ӕддӕмӕ куы нал уӕндой, зӕгъгӕ. Адӕм цыма куы нӕ бал цӕуынц, уӕд, конечно, хъӕбӕр лӕгъуз уавӕри уодзӕнцӕ, фал сабургай ку рацӕуӕн ачи уӕззау хабарӕй, ачи уӕззау гъуддаг, гъӕуама сӕмӕ цӕун райдайунцӕ. Адӕм ку баууӕндонцӕ, уже мӕнӕ незбӕл бахизтан, нез фӕттухасгиндӕр ан, удта цӕудзӕнцӕ адӕм. Ӕмӕ сын дарддӕр ӕххуыс кӕнын куы бахъӕуа ахӕм амалхъом адӕймӕгтӕн, ома адӕм нӕм нӕ цӕуы ӕмӕ нӕ бон цы у, уый ныронг цы кодтам, уый нӕ бон нал у, ӕмӕ йе хгӕнгӕ, йе та исты хуызы размӕ цӕуыны куыст. Ӕмӕ сӕ бон куы нӕ уа, уӕд цы хъуамӕ кӕной? Куыд дӕм кӕсы? Нӕ ӕнхус чи уа, нӕ бон чи уа, уый чин ӕнхус кӕнджани дарддӕр ба. Ӕмӕ сымахӕн дӕр уӕ фадӕттӕ, куыд фӕзӕгъынц, бынтон ӕгӕрон не сты? Нӕ, нӕ. Ӕмӕ, мыййаг, ӕвӕццӕгӕн, хицауады рдыгӕй дӕр. Хицауадӕй зависит кӕны. Уӕ бон нӕу, зӕгъӕм, куыд фӕзӕгъынц, бирӕ хца кӕмӕ ис, ныртӕккӕ сын сӕ дзыппытӕм не вналӕм, фӕлӕ, зӕгъӕм, чидӕр хъӕздыг у ӕмӕ кӕмӕндӕр йӕ зӕрды ис фӕкӕсын, цавӕрдӕр амалхъомдзинады куыстытӕ чи кӕна, ахӕм адӕймагмӕ, уӕ бон нӕу уыдоны баиу кӕнын сӕ хъуыдытӕ, сӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ цӕмӕй уыдон дӕр сӕхимӕ исты хъуыддӕгтӕ райсой ӕмӕ О, адтӕй нӕмӕ уӕхӕн практиковаться кӕнуй, мӕнӕ ну, устур предпринимательтӕ куд фӕццӕунцӕ, нӕ? Уӕхӕнттӕ ма сӕ еу кӕнӕн минкъийдӕр ка косуй, атӕ нур наук райдайӕг ка уӕхӕнтти хӕццӕ ма ӕнхус кӕнунцӕ. Нурма дӕр сӕ аразӕн кӕрӕдземӕ ӕнхус кӕндзӕнцӕ кӕрӕдземӕн. Ма сӕ фӕфӕнды Олегови сӕ туххӕй? Нӕ, туххӕй нӕ, ес хуарз адӕн ес. Зӕгъут-ма, мӕнӕ коронавирусы рӕстӕг пандемия куы райдыдта, уӕдӕй абонмӕ иуӕй сымах дӕттут уыцы 12 минӕй чысыл фылдӕр уыцы хца, фӕлӕ уым нӕ уый ахӕм адӕймӕгтӕ ӕрбацыди, мӕ мӕнӕ ацы заман ӕрбацыди мӕ загъта, мӕн фӕнды ахӕм куыстуат байгом кӕнын, баххуыс мын кӕнут. Уыди уӕм ахӕм адӕймӕгтӕ, мӕ фылдӕр сӕ цы куыст кӕнын фӕфӕнды? Адтӕй нӕмӕ, ес нӕмӕ махӕн Ирӕфи район ӕй такая сельская местность. Ма фулдӕрӕй уодӕти дӕр ма ку загътон, фулдӕрӕй фӕффӕндуй зӕнхи куст кӕнун, кенӕ фонсӕн таун. Ма уодӕй дӕр ма ес нӕмӕ еу уже еу фараст адӕймаги нӕмӕ ес, ке фӕндуй райгон кӕнун фермерский хозяйствитӕ, мӕнӕ грантмӕ дӕр гъӕуама цӕуонцӕ. Удта ӕнӕуой дӕр ӕрбацӕунцӕ нур нӕмӕ ӕз нӕмӕ еу адӕймаг адтӕй ма къохӕй хъӕбӕр дӕсни ӕй. Кӕнуй сувенирные изделия, хъӕбӕр рӕсугъд идитӕ кӕнуй. Ма ин алчидӕр балдӕрун кодтон, цы нӕ объяснять кодтон, нур зӕгӕгъӕдтӕ ӕмбурд кӕнун райдӕдта. Ма Хуцау ку зӕгъа, уӕд кӕд фӕрӕстмӕ унцӕ хабӕрттӕ уомӕн дӕр. Уой кӕнунцӕ кӕд райдаид, Тем более туризм, все остальное. Ага, фӕхӕстӕгдӕр стӕм, цӕй кой кӕнинаг уыдыстӕм, уый. Ууыл дӕр чысыл фӕстӕдӕр, фӕлӕ ма Мадинӕй дӕр афӕрсӕм, Ӕрыдоны та уавӕр куыд у, ӕрмӕна ныры заман уым чи? Ӕрыдоны, о, Ӕрыдоны дӕр уже фӕфӕрсынц, все-таки коронавирусӕн йӕ момент уже фӕуд кӕны, уже кӕронмӕ цӕуӕм ӕмӕ уже райдыдтой фӕрсын. Ӕзнон дӕр мӕм уыдис иу лӕппу, молодой предприниматель, мӕ фӕндыдис байгом кӕнын автомойка при выезде в Ӕрдон. Мама ее хабӕрттӕй фарста, ма нырма уал вопрос нӕ решиться скодта, фӕлӕ нӕ бон куыд уай, афтӕ йын баххуыс кӕндзыстӕм. Мом куыд кӕсы, рауайдзысты уыцы хабӕрттӕй? Рауайдзысты, да, тем более поддержка ӕртӕккӕ тынг бирӕ молодой начинающий предпринимательтӕн, ӕмӕ йын баххуыс кӕндзыстӕм. Бирӕйы, зӕгъгӕ, уый цы хоныс? Например, ахӕм поддержка дӕр ахӕм программа 300 тысяч выделяется предпринимателям, которые работают до одного года. Но предприниматель-то уыдонӕн, ну, уый нырма нӕ утвердить кодтой, мӕнӕ июле хъуамӕ решиться скӕна уыцы хабар. Ӕмӕ уый куы утвердить кӕной, уӕд алы предпринимателям дӕр до одного года чи кусы, уыдонӕн выделяться кӕндзӕн по 300 тысяч поддержка. Диссӕгтӕ. Авналым уӕд туризмы ӕрдӕбон куыд загътам, афтӕмӕй Ӕрӕфы районы туристон бынат у, нӕ уӕлдайдӕр хох рӕбын цы хъӕутӕй и, уым. Ӕмӕ канд зӕххы куысты нӕ кӕнынц адӕм, амалхъом адӕймӕгтӕ, фӕлӕ ма туризмӕй дӕр. Фӕцӕгӕн, нӕ республикӕйы уымӕй фылдӕр туристон базӕтӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Иннӕтӕ нӕм ма фӕхӕрамонт. О, фӕлӕ уым тынг бирӕ и. Стӕй сӕ хъуыстгонд сты. Уыдон коронавирусы рӕстӕджы куыд куыстой, нӕ фӕкъуылымпы ис архайд? Фӕкъуылымпы ис архайд, конечно, ес нӕмӕ цал базы. Точно не знаю, авд турбазы нӕмӕ ес. Ма сӕ куыст ӕрлӕудтӕй. Бынтондӕр? Да, бынтондӕр уый туххӕй ма не закъонмӕ гӕсгӕ дӕр гъуама еуетӕн ба сӕ сезон гъуама райдӕдтайдӕ уже аче май первый числойы. Ма бал хезун цалдӕн гъуддаг райевд уа, фӕххуӕздӕр уа, уой. Уыдон ӕххуысмӕ цыдысты Ерысы? О, ӕххуысмӕ цыдонцӕ цалдӕр хатти. Ӕгасӕй дӕр практически ӕрбацудонцӕ, ма се ӕгасемӕ дӕр фӕйанхус кодтан. Мӕнӕ уыцы 12 минтӕй? Ӕмӕ, Олег, хӕстӕ мыййаг исты дардтой уыцы туристон базӕты паддзахады разомӕ? Нӕ, бацыфыстон, фысджын адтӕнцӕ. Ага. Цӕмӕ бафарстон хӕсты тыххӕй, уымӕн ӕмӕ мӕхимӕ та рафыстон мӕнӕ иу хъуыддаг. Абон Паддзахадон Думӕ фыццаг бакасты сразы ног закъоны проектимӕ ӕмӕ дзы амынд куыд ис, афтӕмӕй пенсионертӕ ӕмӕ амалхъом адӕймӕгтӕн сӕ хӕстӕ фидыны мгъуыд фӕстӕдӕрмӕ аргъӕвдзысты. Ӕмӕ уым куыд кӕсы, уыцы закъон цалынмӕ йӕ тыхы бацӕуа, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, цы паддзахады цӕрӕм ӕмӕ куыд дӕргъвӕтин рӕстӕг бацахсы уыцы закъонты фидардзинад, уый. Ӕмӕ уым куыд кӕсы, цалынмӕ уыцы закъоны проект йӕ тыхы бацӕуа, уӕдмӕ амынд адӕм бынтондӕр нӕ ныммӕгуыр уыдзысты, цалынмӕ уыцы закъонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсой, уӕдмӕ пенсионертӕ ӕмӕ амалхъом адӕмӕй зӕгъын. Ихӕсти туххӕй, нӕ? О. Ма е уже цалдӕр хатти принимать кодтонцӕ. Ечи закъон дӕр сӕ ихӕстӕ син цӕмӕй раиди кӕнӕн, отсрочить кӕнӕн платежи. Ну, администрация, РФ администрация, у меня постановление главы есть, а есть первоочередные мероприятия хонные. Машин фицаги дӕр вот пострадавшие отрасли, и вот первый мах мах районе анца турбажита. Машин отстрочка гондер сюда по арендным платежам. Удта машин ихӕстарунцӕ ма кадр хауй закъонмӕ гӕсгӕ отсрочить кӕнунмӕ. Теонишин шегаши дӕр отсрочка скодта. Ӕмӕ хӕстӕ кӕмӕй дарынц, уыдон разы кӕнынц уыцы хъуыддӕгтыл, цӕмӕй сын ма фидой? Зӕгъӕм, мӕнӕ хаццоны фиддонтӕ, арендӕ, зӕгъгӕ, кӕмӕй зӕгъыс, уый кӕмӕйдӕр нӕ дарынц? Уый дарунцӕ администрацийы. Администраци. Ӕмӕ администрацийӕн дӕр уыцы хца уӕлдай не сты, зӕгъӕм? Уӕлдай не сты, фал идут навстречу. Ага. Науи ма амалхъом адӕймӕгтӕ чи сты, уыдон афтӕ загътой, ӕмӕ мӕнӕ коронавирусы рӕстӕг ӕппӕты фылдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ййафынц банчыты сын кредиттӕ кӕй нӕ дӕттынц, уый нӕ разы кӕнынц. Стӕй мӕнӕ аренды кӕмӕй исынц, цавӕрдӕр бынӕттӕ, бӕстыхӕйттӕ, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр нымӕцыл не сразы вӕййынц. Фӕнды сӕ уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр ӕхца райсын. Ӕмӕ ӕппӕты фыццаг къуылымпыдзинӕдтӕ уый мидӕг ӕййафынц. Сымахӕн уӕ центрты, уӕ штабты, уӕ бон сахадын у искуыд кӕнӕ банкыл, зӕгъӕм, кӕнӕ та арендӕ кӕмӕ исынц, хаццон кӕмӕ исынц, уыцы хицӕуттыл? Ма уни куд загътон, в основном ка си ес, етӕ администраци есунцӕ и зӕнхӕ аренди. Администраций хецауадӕ ба хъӕбӕр сӕ се ргом бахаттонцӕ уӕхӕн категоритӕмӕ. Ма син навстречу рацудӕнцӕ. Уый хорз арендӕйы хабар, банчы хабӕрттӕ та кредиттӕ райсыны уӕ бон сын у баххуыс кӕнын? С оформлением бумаг только, с оформлением документов, но это все и дарддӕр ба уже банкӕй зависит кӕны. Мадина, уыцы фарст мӕ фӕнды дӕумӕ дӕр раттын. Зӕгъӕм, ӕз куыд амалхъом адӕймаг ӕрбацыдтӕн, ӕмӕ уын зӕгъын, мӕнӕ банк мӕ хъуыддӕгтӕ мын нӕ аразы, нӕ комы мӕнмӕ байхъусыныл ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй баххуыс мын кӕнут, цы уӕ бон у йе юридикон ӕгъдауӕй, йе ндӕр цавӕрдӕр зонадон ӕгъдауӕй, цы уӕ бон у, цӕмӕй мӕнӕн цӕгӕйдӕр мӕ хъуыддӕгтӕ арӕзт ӕрцӕуой ӕмӕ райсом бон ӕз дӕр хъалонтӕ фидон, уымӕй та паддзахады дзыпп дзаг кӕнон ӕмӕ афтӕ дарддӕр, цы уӕ бон у мӕнӕн уыцы хъуыддагӕй баххуыс кӕнын? Мӕнӕ Олег куыд загъта, ӕцӕгӕйдӕр махӕн нӕ бон у йӕ документтимӕ йын баххуыс кӕнын, бацамонын, куыд уыдзӕни хуыздӕр, кӕмӕ бацӕуын, цы бафӕрсын, ӕндӕр банктыл мах Уӕ бар нӕ цӕуы. Нӕ бар нӕ цӕуы. Нӕ уӕм хъусынц. Ӕмӕ, зӕгъӕм, ӕмткӕй райсгӕйӕ, Мадинӕ, зӕгъ-ма, цавӕр гӕнӕнтӕ ма уыныс, зӕгъӕм, Ӕрыдоны районы чысыл амалхъомдзинады рӕзтӕн дзы пайда чи рхӕссид, ахӕмтӕ? Мӕн ӕрдӕбон ранымадтай дуканитӕ, лыстӕг цыдӕр ахӕм хилдасӕнтӕ. Цы ма дзы ис, зӕгъӕм, дӕумӕ гӕсгӕ Ӕрыдоны районы цы ма дзы уаид саразӕн, куыд дӕм кӕсы? Цы ма дзы уаид саразӕн? Ӕртӕккӕ Ӕрыдоны районы аразы спорткомплекс. Ӕмӕ еуыл дзырдтой Ӕрыдоны адӕм тынг бирӕ, цӕмӕй нын ёй саразой ӕмӕ нын ёй аразынц. Ӕндӕр ма кинотеатр дӕр нӕм куы уаид, уый дӕр бӕргӕ уаид тынг дзӕбӕх. Ма афтӕ исты развлекательный программа, развлекательный центртӕ. Ӕмӕ ничи рбацӕуы сымахмӕ уыцы курдиӕттимӕ, зӕгъӕм, адӕмӕй, ома цӕрджытӕй? Фӕцӕуынц. Ну, мӕнӕ куыстмӕ нӕ фӕцӕуынц, афтӕ дзурынмӕ, фӕлӕ афтӕ хиуӕттӕ, сыхӕгтӕ куы фенынц, уӕд фӕфӕрсынц, афтӕ ницы уыдзӕни, ницы программӕтӕ, ницы ног сараздзысты ӕрдон, афтӕ фӕфӕрсынц неофициальный. Ома сӕхи кусын нӕ фӕнды, фӕлӕ сӕ фӕнды уыцы лӕггӕдтӕ исын, афтӕ уайы? На, просто сӕ фӕнды, цӕмӕй ӕрдоны мидӕг уа исты ахӕм хиирхӕфсӕн. О, хиирхӕфсӕн, цӕмӕй махмӕ дӕр цӕуой ӕрдонмӕ иннӕ районтӕй ӕмӕ махмӕ дӕр. Ӕмӕ уӕм чи фӕцӕуы, уыдоны уыцы хиирхӕфсӕн объектты кусын фӕфӕнды ӕви нӕ уый ӕрбацӕуы? Кусын дӕр, уӕдӕ куыст хъуаг сты адӕм. Рабочий бынӕттӕ гыццылимӕ ахӕм центртӕ куы байгом уой, уӕд, конечно же, и люди будут заняты, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр куыст уыдзӕни фылдӕр ӕртӕккӕ безработный чи сты, уыцы адӕмӕн. Олег, уыцы фарст мӕ фӕнды дӕумӕ дӕр раттын. Ӕрӕфы район рагӕй-рӕгмӕ дӕр уыдис, мӕнӕ зӕххы куыст кӕм кӕнынц, ахӕм, стӕй ма турбазӕтӕ. Фӕлӕ ма дзы цавӕр фадӕттӕ ӕмӕ цавӕр гӕнӕнтӕ уыныс ды, куыд мӕнӕ бӕрнон кусӕг, афтӕмӕй цы ма дзы уаид Ӕрӕфы районы ноджыдӕр саразӕн, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр уыцы хъуыддӕгтӕ ӕмӕ уыцы къабӕзты амалхъомдзинад райрӕза, уый тыххӕй? Афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ дзы райсом аэропорт саразат, зӕгъгӕ, фӕлӕ цы нӕ вӕййы, уӕд та ахӕм хъуыдытӕ дӕр и. Махмӕ дӕр Хуыцау куыд зӕгъа, уӕд нӕуӕг кӕндзӕнцӕ устур спортивный комплекс. Ма е дӕр хъӕбӕр устур гъуддаг ӕй. Удта ма Чумангъезуй ке зӕрдифтуйа, уой кӕндзӕнӕй. Ӕз цӕмӕ зӕгъын, уымӕн ӕмӕ адӕм фылдӕр агурынц, мӕнӕ Мадинӕ куыд загъта, афтӕмӕй куысты бынӕттӕ. Адӕмӕн куыст куы нӕ уа, уӕд йӕ зондахаст дӕр ивы, знӕт дӕр кӕны, мӕсты дӕр кӕны ӕмӕ ма ӕнӕзакъон хъуыддӕгтыл дӕр цавӕрдӕртыл ныххӕцы. Ӕмӕ цӕмӕй уыдон ма уой, уый тыххӕй гӕнӕн ис ӕмӕ районы администрацийы хъуыдыйы ис цавӕрдӕр ахӕм мадзӕлттӕ, ахадгӕ мадзӕлттӕ, цӕмӕй адӕмы уыцы куыстыл бафтауой ӕмӕ галиу митӕ цӕмӕй ма кӕной, зӕгъгӕ. Ес нӕмӕ администраций фӕрчы, там глава республики фӕрчы, цалдӕр инвестиционный проекте реализовываться кӕны мах районе. Са суммарный сумма где-то под миллиард рублей. Ес нӕмӕ ДИК, ДИК Агро ма са суммарный сумма где-то за 400 миллионов. Скоттонцу зернохранилище, зерноперерабатывающий, оме еу дуадӕс адӕймаги косуй. Удта бабӕй балхӕдтонцӕ комбайнтӕ, е дӕр программа был, государственный программа был, оме 35 адӕймаги косуй. Ес ма нӕмӕ фундук Алания хонуй, фундук не арӕзтонцӕ еу 200 гектаров хастӕгутӕ. Оме дӕр 32 человека куд гъуди кӕнун хеуо темӕй. Ачи анз бабӕй нӕмӕ гъӕуама райдайа инвестиционный проект Гестройинвест хонуй, а сумма а где-то за 400 миллионов. Мӕхеуомӕ дӕр за 30 человек хъуамӕ куса. Ага. Мӕнӕ цы фундук Алани, зӕгъгӕ, кӕй кой кӕныс, ӕхсӕртӕ, зӕгъгӕ сӕ схонӕм, уым мӕнӕ фар, ӕрмӕст фароны хъуыддӕгтӕ не сты, фӕлӕ уымӕй размӕ дӕр ма уыцы куыст кодтат, кӕд нӕ рӕдийын уыд. Фӕлӕ цы зӕгъинаг дӕн, иу хъуыддаг мӕнӕ коронавирус. Мӕ мах уынӕг стӕм, алы бон ныл ихымы уаддымгӕтӕ ӕмӕ тыхдымгӕтӕ куыд кӕны, уый дӕр. Уӕлдайдӕр ныртӕккӕ хурхӕтӕн ӕмӕ июнь уыцы хъуыддагӕй у тынг рӕвдз, нӕ, Люда? Хӕрзӕрӕджы федтам Ӕрыдоны районмӕ Рахизфарсы районы цытӕ ӕрцыди, уый. Ёсы хъуыддӕгтӕ Хуыцау бахизӕд, ма ӕрцӕуӕнтыл, мацы ӕрдзон фыдбылызтӕ, фӕлӕ, зӕгъӕм, цы нӕ вӕййы, цӕттӕ стут, уӕд фӕкӕсын ёсы адӕймӕгтӕм, цӕмӕй сӕ ныфс ма асӕтта ӕмӕ дарддӕр дӕр цы куыстыл хӕст сты, ёй кӕной. Ну, закъонмӕ гӕсгӕ адӕймаг къухӕн устур гъуддаги ку бацӕуй, уӕд страховать дӕр искӕнуй, алчидӕр искӕнуй. Ма ин страховке, страховка еуӕй. Фал ма идарддӕр ба мах дӕр администраци дӕр нӕ бон чи уа, уой нӕ фарс бадарджан. Ӕмӕ тынг хорз. Иу ахӕм хъуыддаг ма афӕдз размӕ уыдыстӕм Къӕмынты, Ӕрӕфы районы хӕххон хъӕуты. Ӕмӕ дзы уыдысты фӕсивӕд, бӕхты куыст кодтой, бӕхты ӕрцӕйсырдтой хохӕй кӕцӕйдӕр. Ӕмӕ иу ӕрыгон адӕймагимӕ ныхасыл бацайдагъ ӕмӕ афтӕ зӕгъы, нӕ уый уырдыгон нӕу, фӕлӕ ӕрцӕуы сӕрдыгон бӕхты куыст кӕнынмӕ ӕмӕ цӕй фӕстӕ цыдӕр пайда скӕны. Ӕмӕ афтӕ зӕгъы, ам Къӕмынты нӕуый ис фосы куыст кӕнӕн, ӕндӕр хӕххон хъӕуты цы. Фӕлӕ, дам, фӕсивӕд нӕ цӕуынц, зӕгъгӕ, нӕуый та дзы гӕнӕнтӕ бирӕ и. Цӕмӕ афтӕ уайы? Иуӕй фӕсивӕд афтӕ зӕгъынц, куысты бынӕттӕ нӕй, ӕмӕ нӕ куыд цӕмӕй бакусӕм, уый нӕй, иннӕмӕй та мӕнӕ ахӕм гӕнӕн. Уый тыххӕй фӕдзуры нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр, уӕ хорзӕхӕй хӕхтӕм цӕут, фосы куыст кӕнут. Цӕмӕ уайы афтӕ, куыст скӕнӕн ис аразӕн, фӕлӕ фӕсивӕдӕн нӕ фӕнды. Фӕндгӕ сӕ может фӕккӕнӕ, может кадӕртӕ нӕ феууӕндуй, ке рауайдзӕнӕй. Гъенур фарӕдӕр ку загътон, дууӕ хозяйстви хонхӕй коммунтӕ адтӕнцӕ, фал фӕснӕлӕй райстонцӕ по ӕртигай миллионтӕ райстонцӕ овцеводствобӕл. На? Ма болетӕ баундтонцӕ, ӕрбацудӕнцӕ, сӕ гъуддаг бакодтонцӕ. Уӕхӕн маладой адӕм махмӕ ку цӕуонцӕ, мах дӕр сӕмӕ цӕуджан. Уӕд сӕмӕ нӕ фарс бадарджан ма Уый дыууӕ куыстуаты. Нӕ уый та хохы цас хъӕутӕ ӕмӕ дзы цӕйас бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ зӕххытӕ. Уымӕн дыууӕ адӕймаджы гыццыл нӕу. Ма балабратица дыууӕ адӕймаги скодта, идарддӕр ба куд фулдӕр уонцӕ. Уый ӕмбарӕм у. Фӕлӕ, зӕгъӕм, сымахӕн, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр пропагандӕ кӕнын дӕр нӕ хъӕуы. Май кӕнӕн, нӕ куст кӕнӕн, куд нӕ кӕнон, фал цӕудзӕнцӕ нӕма адӕн. Нур бан вообще дӕр базондзӕнцӕ, уой туххӕй ма нӕуӕгӕн адӕм нӕхуӕдтӕ дӕр сӕмӕ цӕуджан. Гъенур мӕ зӕрди адтӕй ма алли сельский поселникӕй за главата, уони хӕццӕ бадзубанди кӕндзӕнӕн, ма мӕйӕ даже может дууӕ хатти сӕмӕ цӕуджан именно эти сельские поселения. Ма сӕбӕл хӕччан, кенӕ сӕхуӕдтӕ цӕудзӕнцӕ прием кӕнджан администрация сельское поселение. Ма си мах дӕр дзурджан, нӕ бон син чи фӕййанхус кӕнуй, тир нӕмӕ игъосунцӕ, уой туххӕй ма хонхмӕ ку цӕуай, уотӕ ма гас хонх дӕр ӕмбурд уодзӕй, уотӕ кондӕнцӕ. Олег афтӕ фӕзӕгъынц, Ерманы Ӕрӕфы район у дӕрддзӕф районтӕй иу, ӕппӕты дарддӕр чи у Дзӕуджыхъӕуӕй, уый. Ӕмӕ иуӕй хатт ахӕм хъуыды дӕр вӕййы, ома хабӕрттӕ иууылдӕр уӕртӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕуынц. Махмӕ уӕддӕр ницы уыдзӕн, махмӕ уӕддӕр ницы сынтаудзыстӕм ӕмӕ сызмӕлдзыстӕм, зӕгъгӕ, уыцы хъуыдытимӕ куыд тох кӕнут, цӕмӕй ма фидар кӕна ахӕм зонд фӕсивӕды хсӕн? Только на примерах. Дӕхицӕй зӕгъыс? Пример син ратче, мӕн амон куы рауадӕй, дӕуӕн дӕр рауайдзӕнӕй. Ага. О, центртӕ цыма коронавирус куы фӕуа, уӕддӕр ма кусдзысты? Кусдзысты. О, о, да, махӕн центртӕ коронавирустыл коронавирусы тыххӕй не скодтой. Махӕн сӕ скодтой, цӕмӕй предпринимательтӕн ӕххуыс кӕнӕм, сӕ вопростӕ сын решат кӕнӕм, уый тыххӕй. Предпринимательтӕн та ӕххуыс кӕнын фӕхъӕуы алхатт дӕр. Ӕппынӕдзухдӕр. Люда, нӕ уазджыты уал сулӕфын бауадзӕм ӕмӕ рекламӕ иу цалдӕр минуты, зӕгъгӕ, куыд уа, уый уымӕ уал бакӕсӕм. Табуапси. Куыд загътам, афтӕмӕй хӕрзцыбыр рекламӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ Люда, куыд дӕм кӕсы, нӕ сусӕгдзинад раргом кӕнӕм? Уӕдӕ кӕдмӕ йын бӕхсдзыстӕм? О, ӕмӕ нӕ уый тыххӕй рахизын бахъӕудзӕн уырыссаг ӕвзагмӕ. Итак, прямо сейчас в прямой эфир с нами выходит наша бывшая соотечественница, ныне же жительница Соединенных Штатов Америки Олеся Горчинская. Несколько лет назад мы вместе работали в Москве, она была телевизионным корреспондентом. И в тот момент, когда Олеся, возможно, решила, что с телевидением покончено навсегда, ей вот пришлось выйти в эфир национальной телекомпании «Осетия Ирыштон». Маленькое уточнение. Сейчас у Олеси аж 4:30 утра. Люда, мне кажется, это подвиг. Еще какой подвиг? Итак, с нами на связи штат Аляска, Олеся Горчинская. Я позволю себе немного вольности, обращаясь к ней на «ты». Олеся, ты нас слышишь, видишь? Да. Отлично. И первый же мой вопрос, Олеся, когда мы готовились Доброе к этому... утро. Да, у нас уже день в разгаре, даже ближе к вечеру. Добрый день, Матильда на связи. Да, отлично. Матильда, я признаюсь, это ее такое служебное имя, когда мы вместе работали. Олесь, скажи, пожалуйста, мой первый вопрос. Холодец все-таки доварен? Доварен, стоит у мамы в холодильнике. Сегодня буду пробовать. Отлично, отлично. Извини. Одну секундочку, одну секундочку. Да. Погодите, я немножечко подготовилась сейчас. Даже так? Вот террас. Отлично. Настоящая американка. Агаш, Сауд, Мажинар, Кавказы, Адам. Вот это да, вот это сюрприз. Дабон, Порш, Райзаш, Айсети. Уаржин, Уаржин Дахахта. Да Уазагуаржунизанид. Мы поняли. Простите. Мы поняли. Да, айф арс. Штырбужник. Мы вас поняли, да, действительно, да. Олеся. Спасибо большое, Олеся. Но мы не случайно в столь ранний час позвонили, мы хотели поговорить вот о чем. Итак, как мы сказали, штат Аляска у нас на проводе, и мы говорим о коронавирусе. Сейчас, Олеся, Соединенные Штаты переживают не самые лучшие времена, они вроде как вышли даже на первое место по количеству заболевших. Вот можно ли уточнить конкретно, вот о том штате речь, в котором ты сейчас проживаешь, Олесь, как вот это вот все происходило, и если сравнивать с россиянами, то насколько законопослушные американцы в плане соблюдения тех мер изоляции, которые вот предписаны там правительством, руководством? Да, вы знаете, я вот живу на Аляске, я живу на два штата, поэтому Вашингтон и Аляска, и говорить за остальные 48 штатов не берусь, но вот то, что какая ситуация в наших штатах была, немножечко могу рассказать. Да, на самом деле американцы, они очень дисциплинированы, они как, знаете, как стадо им сказали, они идут и делают. То есть, когда ввели карантин, это стало происходить постепенно. Сначала начали закрываться садики, детские учреждения, школы, студентов посадили на дистанционное обучение. Мы, честно говоря, не знали, что делать, потому что все работающие люди, все были в шоке, не знали, как поступить, кому отдавать своих детей. После стали закрывать магазины, развлекательные комплексы, медицинские учреждения, спортивные комплексы. И людей призвали сидеть дома. И действительно все изолировались. Это было на самом деле очень, совершенно иная ситуация, в которой ты живешь и вращаешься каждый день. В продуктовых магазинах, вот знаете, как это оказались снова в далеких СССР. Я никогда такого не видела, я не подозревала, что такое может случиться в Америке. Пустые полки просто с продуктами. Сначала сухие товары, потом до мяса дело дошло. Я ходила, делала видео, фотографии, я просто до смешного доходила. Вот. Закрылось и мамино предприятие. У нее малый бизнес, она держит ресторан большой на 350 человек. И, естественно, весь эмплой отправили сразу домой. Я повторюсь, посадили домой, не уволили. Люди писали бумаги unemployment по безработице, и через какое-то время действительно стали получать деньги. И вы знаете, относительно нашего государства, относительно России, это замечательные деньги. ну, такая песня небольшая, да, вот у меня, к примеру, в неделю вышло около $300 по безработице, плюс нам дали надбавку в $600 еженедельно. То есть в месяц у меня получалось около $3500 в месяц я получала по безработице. Представьте, какие это деньги. Да. Многие люди захотели просто остаться дома и не работать. Да. Олеся, одно маленькое уточнение. Ты сама сейчас тоже не работаешь, да, получается? Да, я сейчас не работаю. Я здесь в штате определенные правила, в штате Аляска. Путешественники, вернувшиеся из других штатов, они обязаны 2 недели отсидеть дома в самоизоляции и сдать тест. Вот один тест я сдала в понедельник, сегодня-завтра мне придет подтверждение, придет тест, и в качестве рекомендательного посыла они предложили сделать еще в течение 7-14 дней еще повторный тест. Так что я пока сижу дома, жду теста, вот, планирую на этой неделе уже выходить на работу, и, соответственно, эти деньги закончатся, но я, к счастью, начинаю уже работать. Олеся, вот по вопросу выплат, они давались, их давали исключительно всем людям или какой-то конкретной определенной категории людей? Нет, не всем людям, только тем людям, которые работают официально и платят налоги. Вот я даже не американка, у меня грин-карта, но тем не менее я получаю эти деньги. Плюс еще мы... Все граждане Америки получили, так скажем, так сказать, трамповские надбавки. Это $1200 на взрослого и по $500 на каждого ребенка. Олеся, а скажи, пожалуйста, вот чем вы себя занимали вот во время самоизоляции? Как вы, я не знаю, развлекались там? Что вы делали вообще? Потому что здесь, в России, вот такое мнение утвердилось, что самоизоляция – это какая-то тюрьма. Да, я поняла этот вопрос. Я, кстати, не ответила по поводу Аляски. У меня в голове столько вопросов. Аляска, она самая низкая, так скажем, по заболеваемости и по количеству смертей. Всего 11 человек на Аляске. И я так подозреваю, что они просто вовремя закрыли границы и как-то вот серьезнее к этому отнеслись. Пока вот это все бушевало в Нью-Йорке, вот когда был самый пик, так скажем, где-то 1,5 месяца назад, да-да. Там по 1000 человек в день умирали, да. Вот здесь вот на Аляске, здесь, ну, как бы это деревня такая американская, и здесь более, все менее и более спокойно. А занимать себя, ну, естественно, я приняла совершенно сумасшедшее решение. Я в самый пик пандемии полетела с дочерью в Вашингтон к мужу, к своему. И мы пока живем на 2 страны, но временно. И, естественно, у нас было чем заняться. Мы занимались спортом, мы бегали, мы каждый день думали над тем, что будем готовить на ужин. Я в квартире, в доме нет женской руки, и я перемыла, навела порядок в доме. То есть моя сестра здесь, на Аляске, она была счастлива остаться дома, потому что она занялась тут же своими курицами, собаками, они сделали забор, новые грядки. То есть для людей, которым есть чем заняться, они, естественно, сложа руки не сидели, и для многих это был такой отпуск. А причем, Юрочка, если ты понимаешь, что он оплачиваемый, да, ты сидишь дома и получаешь отличные деньги, ну, посудите, да, вот с России, там, я там $3500, ну, а зачем, зачем переживать? Вот если так. Единственное, что, да, очень серьезные были опасения с этим вирусом, потому что эти маски, эти перчатки, соблюдение дистанции, ты в какой-то панике, ты смотришь на людей и не видишь лица, не понимаешь, больной или нет. А вот если я, к примеру, соблюдала все правила предосторожности, и перчатки у нас коробками в этой машине, другие люди выходят, им Такое дело, что, ну, их это не касается, ни перчаток, ни масок. Детки голые сидят в колясках, в магазинах, они все это трогают. И, ну, в ужас приходишь, зачем тогда ты соблюдаешь, если другие люди не поддерживают, не придерживаются этого же плана, потому что от этого зависит, правильно, и наше выздоровление, и то, как вирус побыстрее канет, так скажем. Олесь, а скажи, пожалуйста, в чем ты видишь причину вот такого легкомыслия? Вот что в России, что в Соединенных Штатах, что в других каких-то странах? Почему люди так неохотно верят всему тому, что происходит? Ой, когда, знаешь, когда началась вообще эта история в мире, я, честно говоря, не верила. Я долго мужу доказывала, около месяца, наверное, когда это еще было в Китае, переходила на Европу, я думала, что это все, ну, какая-то подстава. Я до сих пор считаю, что это мое мнение, что это действительно искусственно созданный вирус, биологическое оружие, но веры не было в это. Потом, когда я начала уже залезать в интернет, смотреть больше, читать, я вот, к сожалению, не очень интересуюсь новостями России и мира, так скажем, ну, после того, как я уехала в Америку. Вот, но здесь все-таки уже посерьезнее стала ситуация. Я думаю, что очень много сейчас неправды идет как с телевидения, так и из интернета, и просто ты не знаешь, когда и где тебе говорят правду и врут. Потом, когда вот стал расти уровень, да, смертей, то мне кажется, после этого люди поверили все-таки в серьезность ситуации. Я начала верить это где-то буквально через месяц. И то я увидела онлайн-страничку медсестры, которая умоляла, пожалуйста, сидите дома, я не просто здесь сижу на работе, выхожу с вами в прямой эфир. Но после этого как-то пришло понимание, что это действительно серьезно уже на самом деле. Многие не верят в вирус до сих пор. Вот украинцы здесь живут, и они не верят. Многие люди старшего поколения не верят, им хочется выйти гулять. Хотя в большей степени старики, они вот как раз-таки в масках, в самодельных, потому что все пропало с полок. От масок до санитайзера, до всего просто. И люди вплоть до противогазы на головах, и носки резали, чтобы я сама резала, пробовала маски из носок, и как по телевизору были эти мужские трусы на голову, вот так вот крутили. Тоже, ну, как бы все пытались люди делать, дабы себя защитить, потому что действительно этого в магазинах даже не было, даже здесь. То есть при этом уровне жизни в Америке здесь не было, не осталось никаких средств защиты. Ну, мне кажется, что у нас... Мне кажется, Олеся, что у нас на Кавказе с этим делом обстоят дела лучше в том плане, что у нас больше родственников, знакомых, мы друг друга знаем лучше, и поэтому мы быстрее, что ли, поверили в существование этого вируса. И еще такой вопрос, Олеся. Аляска, вернее, основой экономики Аляски является также еще и туризм. Вот мы сегодня тут обсуждаем развитие туризма. Как после пандемии, на ваш взгляд, будет развиваться туризм в Аляске? И в каком состоянии сейчас находится этот бизнес? Вы знаете, я все по своему опыту, я, к сожалению, очень много работаю, я не разъезжаю и не вижу всего количества туристов, которые приезжают в Аляску. В основном это приезжают, естественно, из других штатов Америки. Это я не видела ни разу ни одного российского туриста, который приехал на Аляску. Хотя, это, конечно, удивительно. Это наша земля, да. Когда... Ага, началось, да? Вот Россия в ней проснулась все-таки. Землю, Аляску, потому что, ну, действительно, она богатая, она шикарная. Это просто действительно приезжать сюда, ездить и любоваться. У нас гора в 400 километрах отсюда. МакКинли — это огромный парк. И люди приезжают из других штатов, они действительно очень заинтересованы, они ездят, они, велик, они просто воодушевлены, видя это все. Сейчас, естественно, остановили туризм. Я, если честно, даже не знаю статистики, сколько людей, к примеру, в год или в месяц посещают Аляску. Поэтому, что касается туризма, ну, ворота всегда открыты, пожалуйста. Штат он, в принципе, только развивается до сих пор, только растет. Мы каждые годы получаем дивиденды, просто потому что мы живем в штате. Подписываем бумаги, получаем дивиденды. Это тоже небольшие, неплохие деньги, так скажем. Не просто раз тебе, раз в год с него кап. Просто знак благодарности, что вы проживаете в штате Аляска, что вы поддерживаете экономику, работаете, создаются новые места. То есть Аляска становится богаче. Ну, Людка, Люда, про туризм, к сожалению... Олесь, у меня одна такая к тебе просьба. Я хочу, чтобы ты люди и даже всем нашим телезрителям назвала город, в котором ты живешь, а Люда тебе уже объяснит, почему я об этом спросил. Васила. Васила. Да. Я понимаю, почему Юра спросил. А вы знаете, Олеся, что у нас в нашем пантеоне астинской мифологии существует покровитель хлебных злаков. Да. Он также громовержец, и его зовут Уасила. Уасила, да. И вот совсем скоро, вот в июне, во второй половине июня мы будем праздновать этот праздник у нас в Осетии. Вот отлично, такое... я вас заранее поздравляю. А что означает на английском слово «Уасила», название вашего города? Ой, бейте меня палками, к сожалению. Не могу вам ответить на этот вопрос, просто не знаю. Олеся, ну у тебя есть англоговорящий супруг, который владеет английским гораздо более в совершенстве, чем ты, поэтому да. Мы все-таки потом, наверное, созвонимся и спросим тебя еще раз. Точно. А сейчас... Да, это следующая интересная тема. Да, а сейчас мы вынуждены уже с тобой прощаться, мы хотим, чтобы ты досмотрела свои сны и просто оставалась с нами на связи. Мы созвонимся обязательно и все еще обговорим. Спасибо большое, Спасибо. Что в такой ранний час была с нами на связи. Пожалуйста, я вас очень рада видеть. Хоржай, Бажай, Ирыштон. Вот это да, вот это на самом деле подарок. Спасибо большое, Олеся. До встречи. Счастливо вам. До свидания, спасибо. Рӕсӕгге фӕнды мӕ бафӕрсын, цы хорзӕхтӕ сын ракодта сӕ хицауад, уыдон фӕстӕ мыййаг уырдӕм ацӕуын нӕ бафӕндыди уӕхи? Фӕндгӕ ба нӕ. Мӕнӕ кӕми цӕрун, хоймӕ хабар дзӕбӕхӕй хабар берӕ уарзун мӕ райгурӕн бӕстӕмӕ. Нӕй баййевдзӕн нечи. Уый хъазӕн ныхас уыди, Олег, бауырныдта, уый хъазӕн ныхас уыди, фӕлӕ зӕгъӕм, мӕнӕ цы фиддонты кой кодтой, сӕ бӕрц сын фехъуыстат уӕхӕдӕг, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ Ӕрӕфы районы дӕр, Мӕрдоны районы дӕр уыдӕттӕм нырма тынг дард у. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, кӕд дзы искуы ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр ӕрцӕуид. Ну и коронавирусы кой райдыдтам на ацы ныхасы хайы ӕппӕты фылдӕр дзурӕм коронавирусы тыххӕй дӕр. Мом куыд кӕсы, ермӕнӕ бирӕ бӕстӕты уавӕр гыццыр кӕм фӕхуыздӕр и коронавирусимӕ, уым адӕм ныххӕрӕт кодтой уыгмӕ, нал сӕ ӕвӕццӕгӕн загътой низ фӕци, фӕлӕмӕгъдӕр и, ӕмӕ та дыккаг уылӕнӕй низ райдыдта адӕмы тыхсын кӕнын. Афтӕ ныр рауайдзӕн Ирыстон дӕр, мӕнӕ ныртӕккӕ цыма гыццыл фенцондӕр и уавӕр, ӕмӕ адӕмы бауырндзӕни, ноджы ма райсом уыдзӕни бӕрӕгбон, ӕмӕ иуылдӕр ныххӕрӕт кӕндзысты уынгтӕм. Уымӕй тӕссаг нӕу сымахмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ та низ ногӕй махӕн нӕ рохтыл ӕрхӕцдзӕни? Тӕссаг, конечно, ӕй уый туххӕн ӕма адӕн уже бауонтӕнцӕ цӕгӕдӕр уобӕл ма уже фӕййевгъудӕй. Хотя хабар беретӕ ба ма сайунцӕ. Уой туххӕн баводисун дзорун гъой постоянно дӕр ма цотӕ, ма цотӕ, мӕнӕ бӕрӕгбӕнттӕ ку уӕддӕр ӕвӕджи соблюдать кӕнун гъӕудзӕнӕ едетӕн. Олег бӕргӕ дзурӕн, фӕлӕ хъусӕг нӕй. Уотӕ ба ӕй. Зоныс ӕй дӕхӕдӕг дӕр? Мӕхуӕдӕг ӕй Ӕрӕфы район дӕр афтӕ? Алкӕмӕ дӕр уотӕ. Ӕрыдоны та? Ӕрыдоны дӕр афтӕ. Ӕртӕккӕ райдыдтой хъарм бонтӕ, тынг хъарм бонтӕ, ӕмӕ маскӕты дӕр ничиуал дары нӕ дуканиты, Нӕ таксисттӕ дӕр нал дарынц маскӕтӕ, маршрутчиктӕ. Уый тыххӕй ма адӕмы дӕр можно и бамбарын зын у афтӕ. Фӕлӕ Ӕмӕ цы ахсджиагдӕр у, адӕймаджы ӕнцондзинад ӕви хионы ӕнӕниздзинадмӕ дӕхи ӕнӕниздзинад дӕр бахъахъхъӕнын? Уымӕ гӕсгӕ адӕймаг хъуамӕ хъуыды кӕна йӕхиуӕттыл ӕмӕ фыццаджыдӕр маскӕ хъӕуы дарын, цӕмӕй иннӕты бахъахъхъӕнай дӕхи нӕ, фӕлӕ уый тыххӕй ма адӕймаг иуӕй-иутӕ уыцы вирус переносят легко, ну, ӕмбаргӕ дӕр ӕй нӕ бакӕнынц, фӕлӕ адӕймаг раз куы лӕууай, уӕд ӕй дӕ бон у заразить кӕнын, ӕмӕ маскӕ куы уа, уӕд та вирус не распространяется так. Мадина, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ дуканиты дӕр нал дарынц уыцы хихъахъхъӕнӕн дзаумӕттӕм. Науӕй та ӕппӕт уыцы домӕнтӕ хъуамӕ хӕст кӕной нӕ республикӕйы цӕрджытӕ се ппӕт дӕр, цалынмӕ уавӕр ист не рцӕуа, уӕдмӕ. Мӕ уый нысан кӕны, ӕмӕ фӕлхасадмӕ цӕстдарӕг районы службӕтӕ дӕр сӕ куыст ӕвзӕр кӕнынц. Нӕ кӕнынц. Махӕн нӕ районы администрацийы ӕз в том числе алы бон дӕр фӕкӕнӕм мониторинг. Алы бон дӕр туканитыл фӕцӕуӕм ӕмӕ проверкӕтӕ фӕкӕнӕм, маскӕтӕ дарынц, дезинфицирующие средства. Ӕмӕ кӕмӕн нӕ вӕййы, уыдонӕн ныффыссӕм отсутствует ӕмӕ сӕ предупредить дӕр скӕнӕм Роспотребнадзор дӕр хъуамӕ рцыдаид ӕмӕ проверкӕтӕ кодтаид. Ӕмӕ фӕтӕрсынц ӕмӕ уже иннӕ хатт куы бацӕуӕм уыцы дуканимӕ, уӕд уже нӕ нысӕнттӕ нын иуылдӕр бакӕнынц. Уже маскӕтӕ дӕр вӕййы ма. Нӕ уазджытӕ ӕвдисӕн мӕнӕ Людӕ дӕр у, ӕз уыцы фарст тынг уарзын. Сымах уыдыстут уыдоны хсӕн ӕмӕ кӕй нӕ уырныдта? Нӕ дӕ уырныдта раздӕр? Афтӕ Мӕн нӕ уырныдта, о. Нӕ мӕ уырныдта раздӕр, цалынмӕ мӕнӕн мӕ зонгӕ адӕймаг нӕ фӕрынчын и, тынг ӕвзӕр рынчын. Ӕмӕ уый фӕстӕ уже райдыдтон мӕхи нӕ, фӕлӕ нӕхиуӕтты, мӕ бинонты хъахъхъӕнын, алкӕмӕн дӕр дзурын кӕй зыдтон, уыдонӕн, цӕмӕй хъахъхъӕной сӕхи ӕмӕ сӕ разы чи уыцы адӕмы дӕр. Олег, дӕу та уырныдта дӕ? Не, ӕз байбалауонтӕ ма теуей фӕрчы мӕхуӕдӕг дӕр ма мӕ бийнонтӕ дӕр нуривӕнгӕ Хуцауи фӕрчы. Мемӕ гайтма. Зонгӕтӕ, хиуӕттӕ, уыдон дӕр дзӕбӕх сты. Хуцауи фӕрчы. Юра, чи уый нӕ программӕты райдайӕны кӕны уыцы статистикӕ, ӕмӕ фӕфӕрсы нӕ уазджыты, уырныдта ӕви нӕ уырныдта, Олег, ды дӕ ӕмӕ гӕсгӕ дыккаг ӕви ӕртыккаг адӕймаг, кӕй бауырны, кӕй уырныдта. Йӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр афтӕ фӕзӕгъынц, цыфӕнды бӕрнон кусӕг дӕр, цыфӕнды, куыд фӕзӕгъынц, стыр лӕг дӕр ӕрбады ӕмӕ фӕзӕгъы, мӕн нӕ уырныдта. Ӕмӕ сӕ куы бафӕрсай, кӕд у бауырныдта, уӕд ӕцӕгӕйдӕр цалынмӕ сӕхи цӕстӕй бавзӕрстой ӕмӕ федтой, уӕдмӕ ӕцӕгӕйдӕр никӕй уырныдта. Люда, хатдзӕгтӕ кӕнӕм? Ода, ӕнӕмӕнгӕй кӕнӕм. Ӕцӕгӕйдӕр низ фӕсаст, фӕлӕ йӕ тыхтӕ бынтон лӕмӕгъ нӕма сты. Ӕгас ӕхсӕнады адӕмы иууылдӕр хъӕуы къӕрцхъус уӕвын ӕмӕ рӕузонд митӕ ма кӕнын. Хъуамӕ алчидӕр ауда куыд йӕхиуыл, афтӕ йӕ алыварс чи и, уыдоныл дӕр. Райсом у бӕрӕгбон, Уӕрӕсейы бон. О, адӕмӕн ис сӕ фӕллад суадзыны фадат, уымӕн ӕмӕ кусгӕ бон нӕу. Фӕлӕ иугӕр ацы аз бӕрӕгбон ахӕм къуда рауад, уӕд ыл маст кӕнын нӕ хъӕуы. Рӕстӕг ахӕм у, ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕй ахсджиагдӕр ницы ис. Радон хатт уӕм сидӕм, цӕмӕй уӕхи хъахъхъӕнат, ӕрцӕудзысты хуыздӕр бонтӕ, адӕймаг та йӕ риуыдзаг сулӕфдзӕн. Зынвадат рӕстӕг кӕуыл скодта, уыдоны уавӕр дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн. Хъӕуы ӕрмӕст иучысыл бабыхсын. Ахӕмтӕ уыдысты, ахсджиаг нӕм цы цаутӕ фӕкастысты, уыдон. Райсомы боны хабӕрттӕн та сӕ рад дӕр райсом уыдзӕн. Бон ӕртӕ сахатыл фембӕлдзыстӕм, хуыздӕр рӕстӕджытӕ уыл кӕнӕд. Цы бӕрӕгбоны къӕсӕрыл стӕм, уый хорзӕх уӕд, ӕнӕниз ут кӕддӕриддӕр, нӕ уазджытӕн та бузныг. Стыр бузныг. Бузныг сымах.